Mag-selfie na lang ako, mukhang geng-geng, kaya wala ako photographer. Atención, por Ara. favor. Debido a condiciones meteorológicas Kaya nagaulan, desfavorables en may el balon ko escenario, yan nga. el espectáculo del show de Raincoat, Dreams debe ser cancelado. En su Di lugar na se to ako proyectará el maupon. videomapping Casca y Nueces. Disculpen las molestias. Okay. Inchendes. Ara. Ang akon mga upod na to na oh. Imbayaan ako nila. Ara oh, nagsarili na lang ko mga palangga. Ara kayong bata. Ulang-ulan mga palangga ara sa Ferris wheel. Oh, nabasa na nga konti lang ako sapatos basa man. Pero anyway, okay lang na siya. Kay may ara ko na raincoat mga palangga. Aray ko. Be, dari pa ta kay snowman. Oh, di ba? Bala ka mo daya. Basta kaya kuya, kasulo-sulo lang kuya. Habon! Habon! May raincoat kuya. Thank you. Oh, di ba? Asus. Miski sige ulan, sige lang. Ara na natuluan na sa ulan. Nag-blurred na siya. Nag-blurred. Le, picturean mo ako dito, Le. Leia. Saan? Dito.